Ажәлар зыхьԥшуа уаҩ дыҟаӡам. Ахатәрақәа, заҳаҭыр ӷәӷәоу, зажәа иахаҵгылаша, зажәа иазхәыцша ыҟаӡам. Урҭ рылакәаны ҳара ҳаԥсуара еибаркны ыҟами измаз. Уажә урҭ ианԥсыҽха, гәхьаа рымкуа, хылаԥшрагьы рымамкәа ианыҟала, нас дус ихы иҭашәаз ауми? Еиҟарауа ҳанеилахалак, уи шәарҭоуп даара. Уи шәарҭоуп. Амилаҭ традициа ыӡуеит, ақьабз ыӡуеит, нас абызшәагьы ыӡуеит, уигьы бжамҽанхара, бжамҽан инха нахыс аӡарахьоуп аххау. Абарҭ зегьы ахылаԥшра рҭахуп, амҩа иқәызҵо дырҭахуп. Еизарак, ақыҭаҿы аизарақәа мҩаԥыргон. Есымза аизара мҩаԥыргон. Иргәаԥха, иргәамԥха ыҟами, дына ус иҟан. Аибашьра еилгеижьҭеи ақыҭак аҿы еизарак ҟаҵаны еилабжьеит ҳазмаҳацт. Ари ҳәынҭқарратә усуп, ари уаажәларратә усуп. Абри аҳәынҭқаррагьы ауаажәларратә усгьы ҳахшыҩ еилаҵаны убарҭ абри атрадициақәа реиԥшьра, абри абызшәа ззымдыруа, нас хәыҷ-баҳчақәа ани ари идҳарҵоит ҳәа ҳаҿыми, убри иҩызоуп атрадициақәагьы, аԥсуа иламысгьы, аԥсуа иҭоурыхгьы рызынтәык излауала ишьақәыргыланы еимадалатәуп, апропаганда ыҟами иҟаҵалатәуп, аҿырԥштәқәа ыҟами иааганы. Уи еиҳараӡак ауаажәларратә, аха убригьы еиҿкаазароуп.